Hello everyone, I really hope you're doing okay. Hola niños, un gusto saludarlos nuevamente. Les voy a explicar rápidamente en qué consiste esta pequeña clase. Hoy, como dice el título, vamos a hablar de Free Time Activities, que son actividades del tiempo libre, ¿ya? Vamos a mencionar varias. La idea es que intenten recordarlas todas. Try to remember. Y luego hacemos una actividad donde vamos a ver si la recuerdan o no. ¿Ok? La actividad de tiempo libre que vamos a estar aprendiendo. Recordatorio. Al final de este video aparece mi correo electrónico. Recuerden que todos los registros que están dejando en sus cuadernos deben sacarles fotitos y enviarlo al correo que está acá al final de este video, ¿ya? De esa forma yo voy registrando y guardando el avance de cada uno de ustedes. Es súper importante que eso me lo envíen, ¿ya? Si tienen dudas, también lo pueden consultar ese correo. Mucho ánimo and good luck. Let's begin. So here we are. Here we have a lot of free time activities. Tenemos muchas actividades de tiempo libre. Try to remember these free time activities. Trata de recordarlas, ¿ok? Tal como se los mencioné anteriormente. Yo les voy a mencionar la actividad en inglés, para que repitan conmigo la pronunciación, y luego les voy a dar el significado en español. Recuerden que como es un video, yo voy a ir rápido, pero ustedes pueden ir pausando para ir escribiendo estos significados en su cuaderno, ¿ok? Recuerden tener el registro. So, let's start. The first one is to ride a horse. That means horse, montar un caballo. Means jugar fútbol. Play rugby means, significa jugar rugby. Rollerblade or roller skate means patinar. Ice skate means patinar en hielo. To paint, pintar. To read, leer. Dance, bailar. Run or jog, correr o trotar. Sing, cantar. Watch, ver exclusivamente, ver televisión. Así lo vamos a utilizar ahora, ¿ok? Play the and the name of the instrument. You can say play the guitar, play the piano, play the drums, and so on. ¿Se entiende? Van a utilizar play the para decir tocar el y el nombre del instrumento. Play the guitar, tocar la guitarra. Play the piano, tocar el piano. Cook, cocinar. Fish, pescar. Play basketball, jugar basketball. Dive, bucear. Swim, nadar. Play tennis, jugar tenis. Garden, jardinear, como le llamamos nosotros. Climb a tree, escalar un árbol. Draw, dibujar. Play badminton, jugar badminton. Play cards or play dice es jugar a las cartas. Cualquiera de las dos es correcta, ¿ok? Play cards or play dice.
Esquiar. Play chess. Jugar ajedrez. Cycle or ride a bike. Andar en bicicleta. Knit. Tejer. Skip a rope. Saltar a la cuerda. Fly a kite. Volar un volantín. O elevar un volantín. Play table tennis. Jugar tenis de mesa o ping pong. Listen to music. Escuchar música. Watch TV. Ver televisión. Go to the cinema. Ir al cine. Play handball. Jugar handball. Okay, are you ready? Now, try to remember all these free time activities. Pay attention. What is the name of this free time activity? ¿Cuál es el nombre de esta actividad de tiempo libre? Let's see. Ride a horse. This is ride a horse. Next one. What about this? This is, yes, you're right, ice skate. Patinaje en hielo, ¿cierto? Ice skate. Then, what is this? This is play rugby. He is playing rugby. Él está jugando rugby. What about this action? He is painting. Paint. Pintar. What do you think? She is dancing. Dance. Bailar. Here. Sing. Cantar. This is the easy one. Play the piano. Play the piano. Yes, run or jog. Correr o trotar. What is he doing? He is fishing. He is fishing. Él está pescando. Fish, pescar. So, he is cooking. Él está cocinando. Cocinar, cook. She is gardening. Garden, jardinear. What about this one? Play the guitar. Tocar la guitarra, ¿cierto? Here. Roller skate. Patinar. Pay attention here. She is in the ocean. But she is not swimming. She is diving. Dive, bucear. Bajo el agua, ¿ok? That is dive. Play badminton. This is badminton. Ski. Con esta I. Ojo. Sky means cielo. Ski, esquiar. This is swim, nadar. Now you know the difference. Swim, nadar, dive, bucear. This is to climb a tree. Climb a tree.
escalar un árbol. He is drawing. Draw, dibujar. Repeat after me. Draw. Draw. Muy diferente a cómo se escribe, ¿cierto? Draw. Dibujar. Now. Play chess. Jugar ajedrez. Play cards or play dice. This is a dice and those are cards. Cartas, dados. Dice, card. This is climb rocks. Antes escalábamos árbol, ¿cierto? Tree. Now we are climbing rocks. Rocks. This is knit. Tejer. This is skip a rope. Skip a rope. Fly a kite. Fly a kite. Encumbrar un volantín. Play table tennis. Jugar ping pong o tenis de mesa. Play handball. Handball. Balón. Mano. This is listen to music. Escuchar música. Listen to music. And that's all for today. And I have a little tongue twister for you. It's this. Repeat after me. I scream, you scream, we all scream for ice cream. You can guess the meaning or you can find it in Google. Recuerden que está ahí mi correo electrónico para que envíen sus avances. No es necesario que sea escaneado, ¿ok? Puede ser una foto con el celular y me lo envían a correo con nombre, apellido y curso para que yo pueda ir revisando, enviarles la retroalimentación de vuelta. Y además dejarlo registrado con el trabajo hecho. ¿Ok? Ánimo, good luck, and see you in the next video. Goodbye.